Dans l'ancien royaume africain de Zangora, là où la terre rouge buvait le soleil et où les ancêtres parlaient à travers le vent, un trône sacré dominait le peuple depuis des générations. Ce trône n'était pas qu'un siège de pouvoir. Il était le symbole de l'équilibre entre les hommes, la terre et les esprits. Et pendant plus de 30 saisons, il fut occupé par un seul homme, le roi Mabutu, le Grand. Mais le temps ne respecte ni les rois, ni les couronnes. Mabutu vieillissait. Son souffle devenait court, ses nuits plus longues que ses jours. Et tout le royaume le savait. La mort approchait. Le roi avait 2 fils. Le premier s'appelait Kandé, l'aîné, né de la reine officielle. Fort, charismatique, mais dur, orgueilleux, impatient. Pour Kandé, le trône lui appartenait déjà. Le second s'appelait Samba, né d'une épouse répudiée, calme, réfléchi, respecté du peuple. Il n'élevait jamais la voix, mais chaque mot qu'il prononçait portait du poids. Samba ne rêvait pas de régner. Mais le peuple, lui, voyait en Samba un futur roi. Lorsque le roi Mabutu tomba gravement malade, les anciens du royaume se réunirent. Après de longues délibérations, ils annoncèrent une décision qui allait tout changer. Le prochain roi ne sera pas choisi par les hommes, mais par les ancêtres, lors de la nuit des esprits. Cette nuit sacrée déciderait du destin de Zangora. Kandé serra les poings. Il voyait cette décision comme une insulte. Pourquoi laisser les esprits décider alors que le sang royal coulait déjà dans ses veines? Dans l'ombre, son cœur se remplit de colère et de peur. Car Kandé le savait, les ancêtres ne se trompent jamais. Les jours passèrent, et pendant que Samba priait en silence, Kandé complotait. Il convoqua ses guerriers les plus fidèles. Il corrompit des messagers. Il fit empoisonner l'un des grands sages du royaume, celui qui interprétait les signes sacrés. Puis, il lança une rumeur dangereuse. Samba prépare un complot contre le roi. Le doute s'installa. Le peuple hésita. Les regards changèrent. Samba, sans comprendre, se retrouva seul. Puis arriva la nuit des esprits. Le ciel était noir. Les tambours résonnaient. Les masques ancestraux dansaient autour du feu sacré. Tout le royaume retenait son souffle. Les anciens invoquèrent les ancêtres. Et soudain, le feu sacré changea de direction. Les flammes s'inclinèrent lentement vers Samba. Un murmure parcourut la foule. Les ancêtres avaient parlé. Le visage de Kandé se figea. Cette nuit-là, il prit sa décision. Avant l'aube, le roi Mabutu fut assassiné dans son sommeil. Silencieusement, sans combat. Au lever du soleil, un cri déchira le palais. Et très vite, un nom fut prononcé, celui de Samba, accusé du meurtre de son propre père. Les gardes reçurent l'ordre de l'exécuter à l'aube suivante. Mais les ancêtres n'avaient pas fini leur œuvre. Une prêtresse loyale prévint Samba. Elle ouvrit une porte secrète. Samba s'enfuit dans la forêt interdite, là où vivent les esprits, les bêtes et les exilés. Pendant ce temps, Kandé monta sur le trône. Il se proclama roi de Zangora. Mais dès son couronnement, le royaume commença à souffrir. La pluie ne tomba plus. Les récoltes moururent. Des maladies apparurent. Le peuple murmura « Les ancêtres sont en colère ». Kandé régna par la peur. Mais un trône soutenu par le sang ne tient jamais longtemps. 1 an passa. Dans l'exil, Samba changea. Il apprit. Il observa. Il devint plus fort. Les clans révoltés se rallièrent à lui. Les anciens survivants le rejoignirent. Le roi oublié revenait. La bataille finale éclata devant le palais royal. La terre trembla. Les lances s'entrechoquèrent. Les tambours de guerre couvrirent les cris. Au cœur du chaos, 2 frères se retrouvèrent face à face. Samba, Kandé, devant le trône. Le combat fut brutal. Le sang coula. Finalement, Kandé tomba à genoux. Avant de mourir, il avoua tout. La trahison, le meurtre, le mensonge. Samba leva son arme, puis la baissa. Il refusa la vengeance. Kandé mourut avec ses fautes.
Samba fut couronné roi par le peuple et les anciens. Ce jour-là, le ciel s'éclaircit. La pluie tomba. Les ancêtres avaient accepté leur roi. Son premier décret fut simple, plus jamais le sang ne décidera du trône. Et ainsi prit fin la lutte pour la couronne.